Hi guys, this is your boy Santi Bobo. I'm back again with another new video. Please, if you are new here, don't forget to subscribe and hit on your notification bell for more videos. Meŋ fo, ntelu be wo le ke la. Bari APRC ɲiŋ kafoo i la parti kaŋ, wo mu ite ɲaato taa baa le ti. So, ite moo soto ka a fo APRC nkoolu ye. Ntelu sonta ɲiŋ na le ko, ka a fo ko alitelu loŋ n na patoroŋolu ti, niŋ ali ye meŋ fo, ntelu be wo le ke la, suuta tili, n na miiroo, aniŋ n na jeeroo, alitelu la haajoo doroŋ, wo loŋ ntelu la haajoo ti. Kon man. Fabakary, bayiriŋ Barrow ye a laahidi ɲiŋ meŋ na teŋ, silaŋ duŋ, ite ye muŋ ne je Barrow la ɲaato taa kuwo? Wo lem December 4th, 2021, niŋ Ala ye a ke, President Adama Barrow bi taa ke. Ok, Fabakary, muŋ ne mu ite la daliiloo ti? Daliiloo le be jee miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo. Niŋ i ye a je mansa be dookuwo ke noo la, waraŋ a be moolu soto noo la, waraŋ a be moolu hati la, waraŋ moolu ka miŋ kumboo i be a soto la, tenkuŋolu be keriŋ. Ŋa Fabakary Tombong Jatta moyi, a kana miŋ fo, ŋa step foloo firiŋ. Samadi, i ye a mara ite moolu maŋ i daŋ baŋ? Please, please, I don't have any time for any gossip now. Samadi, ite ye a mara Adama, a ye APRC kumandi dala jumaa le kamma? Adama ye a loŋ ne i be bataariŋ ne, anduŋ i fanaŋ be bataariŋ ne, bari itolu maŋ taa banku dadaa la, Adama ye i saŋ ne. Bari, ite ye muŋ je Samadi la ɲiŋ kumoo to, a ka muŋ fo Fabakary ye teŋ? Bari kuma kenseŋo doroŋ. Hani de, a maŋ kuma kenseŋo doroŋ ti. Bari koomanto a diyaamuta ɲiŋ maanoo koleyaa la, i maŋ a jaabi jee la. Niŋ i naata i ko maanoo daa koleyaata. Bari ite buka alternative dii, wo sukuroo daa be koleyaariŋ ɲaameŋ, muŋ ne be a jindi la? Ite buka wo fo de. Bari, i ye a mara Samadi buka i against pour ka daraja le baŋ? Luntaŋo, niŋ i lafita daraja la, i niŋ silafandoo le ka naa. Samadi, Barrow duŋ a lafita ka Gambiyanoolu ke ɲaadii le? Adama, ɲiŋ kendiŋo saayiŋ a ka moolu ke scientistoolu le ti. Wo niŋ mathematics. Samadi ko? Ɲiŋ baa times la ŋa plus, ŋa equals to. Ŋa naa Adama jiibee, because Google, a ye i baŋ na ka Adama fintindi. Samadi, bari tooɲaa tooɲaa de, i ka Adama Barrow la kuwo jiibee le. Ŋa ɲiŋ kendiŋo research, ka research, m maŋ ɲiŋ na definition o je noo. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ a bota lasiri jumaa le to. Wo le ye a tinna a ka n jakali baa. You see, you lack what they call quarantino, quarantina. That is double quarantination. Fabakary, muŋ ko ye i tambita i niŋ Barrow teema fo ali la parti laata ɲoo kaŋ? Kabiriŋ n niŋ a dunta ɲoo kono, n niŋ a la kacaalu kumaasita, n niŋ a la kuwolu kumaasita. Ŋa a loŋ ko a ka n koroosi le, bari n fanaŋ ka a koroosi le. Oh my God! Wow! Tooɲaa tooɲaa, n ka a je le moo ka laa Barrow la, bari Fabakary taa ɲoŋ de. It's very sad. I buka tooɲaa je noo. Haa, a be kuu ke la APRC la. APRC. Fabakary, anduŋ i ye muŋ ne suutee a la kacaa kono fanaŋ? Anduŋ ŋa ɲiŋ suutee a la kacaa kono ko, a sonta Ala Mansa Tallaa dammaa la. Continue. Hadamadiŋo le mu, anduŋ a ye hadamadiŋo buuɲaa. Bari, keebaalu naata n kaŋ ne, i ko diyaamu meseŋo be i niŋ faa teema le. I ye a mara ate diyaamu meseŋo bula la baŋ? Anduŋ diyaamulaalu kono, n faamaa faŋo be wo kono le, a fanaŋ be diyaamu kaŋ ne. Woto i niŋ i faamaa teema, diyaamu maŋ ɲanta ka tara jee, because ali ye koridaa talaa le. Woto a si a la koridaa taamandi, a si a dimmaa bula, wo fanaŋ ye a la koridaa taamandi. Silaŋ duŋ, niŋ a ko a be a la koridaa taamandi la, a ye i fanaŋ na koridaa taamandi. I ye a loŋ moo wo moo ka meŋ duwaa, wo le i si diŋo soto. Meŋ ye a loŋ ko a be baraka la, a ye a la fansuŋ koridaa loo, a be a la koridaa taamandi kaŋ, woto ye n bula ŋa n na koridaa taamandi. Meŋ be nte nafaa la, nte ŋa wo loŋ ne, niŋ itelu maŋ wo loŋ, bari nte ŋa wo loŋ ne. Bayiri ite ye a daani wo le la, aniŋ meŋ kotenke. Bari n si a fo a ye ko, a maŋ soŋ pour ka voluntary retirement taa. Bari APRC NPP coalition, wo be a samba la retirement la le, a sonta, a balanta. Oh my God! Wow! Continue. Ntelu ko dookuwo, kayiroo, ɲaatotaa, ntelu lafita wo le la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ wo lom tooɲaa ti, wo le ye Gambiyankoolu nafaa, wo le ye ntelu fanaŋ nafaa. Hey, y'all, come look at this.